parti tambe ta un honor, un placer di ta akinan awenochi. Contrario na locual cu moderador a bisa, ami sigur no ta e persona mas importante aki den. Ami ta weitando e personanan mas importante aki den. Paso ta boso persona cu por haci diferencia. Mi kier felicita y gradici San Nicolas Business Association pa e oportunidad di ta akinan awe y pa organisa e eventonan aki. Ayera mi no por a make it, pero awe si mi di mi ta bin maske un rato pa asina cumpli cu tur e compromisonan cu tin. San Nicolas ta den pleno desaroyo. San Nicolas tin hopi oportunidad. Di parti di gobierno loke nos tarea den esaki ta facilita, agilisa, stimula. Te wak director di dip presente kinana, tambe nos tin DOE y hunto cu DOE y dip nos ta desaroyando diferente planes cu por tin especialmente enfasis y enfoke riba San Nicolas. Pa asina presenta e plannan, e posibilidadnan, anto pa nos trece desaroyo den San Nicolas pa San Nicolas. Mi señor Cruz mes lo haci e presentacion, no weta cu riba agenda tin otro señor Cruz tambe di presentacion. Loke mi ke bisa ta como gobierno mi ta kere nos tur sa cu Covid a dal Aruba hopi duro. Awor akinan nos ta den recuperacion. Nos no a sali ainda. Nos tin e caminda pa sali si, pero nos no a sali ainda. Pa colmo saliendo nos ta bin haya nos e conflicto di Ucraina cu e e especialmente e prijsnan internacional, prijsnan di crudo, prijsnan di gasolin cu a subi hopi. Ki mester ta un otro crisis cu ta trece retonan pa nos. Pero si un cos nos sa na Aruba, si un cos nos sa kinan na San Nicolas ta cu nos no ta give up. Y awor nos meta no ta solamente pa bounce back, pero pa bounce forward. Anto e manera cu Aruba por desaroya mas, manera cu Aruba por bounce forward ta si nos logra desaroyonan den San Nicolas. San Nicolas ta e potencial di mas grandi y e trece oportunidadnan mas grandi cu tin na Aruba. Y ohala cu nos por logra pa incentiva bosonan, incentiva mas hende pa por tuma e paso di inverti. Di parti gobièrnu nos ta hasiendo tur lo posibel pa nos sostené e desaroyo aki. E no ta fásil, nos no ta tur kaminda kla ainda, nos tin atrasonan pa atendé kuné, ta bèrdat, pero nos tin atenshon pa esaki. I un biaha mas, San Nicolas Business Association, honestamente loke mi ta apresiá di e organisashon aki ta un organisashon ku ta buska, apesar di tur kos, ta buska pa koperá, buska pa ta konstruktivo, buska pa solushonnan. I p'esei mi ta e akinan tambe awe nochi pa sostené bosonan i pa sigurá boso ku Gobièrnu di Aruba t'ei pa yuda i ohalá ku huntu nos por logra e desaroyo ku nos ta buska pa San Nicolas i pa Aruba henter.